Tere tulemast, kallid fännid, kuulema järjekordset M-tükk podcasti episoodi YouTube'is, Spotify's ja Apple podcastis. Käes on uus hooaeg ja toome teieni järjekordse põneva episoodi põneva külalisega, kelleks on Enn Listra, inseneri haridusega Eesti Panga juhatuse liige, endine Montenegro haridusministeriumi kõrghariduse kvaliteedi ekspert, ja mees, kes loeb igapäevaseid uudiseid Eesti, Inglise, Soome ja Hispaania keelsetest allikatest, noh, nii muu seas. Tere hommikust, Enn! No nii, tere! Ma kohe ühe täpsustuse, et tegelikult ei ole see haridus, algharidus, inseneriharidus, vaid füüsikateoreetik. Ja inseneri ametit ma küll pidasin pärast ülikooli lõpetamist, olin sellises asutuses nagu ehitusuuringute instituut 400 töötajaga, mis sotsialismi lõppedes selgus, et tegelikult ei olegi sihukest asutust vaja. Jagunes laiali, terve hulk 10-20 inimesellisi gruppe tegid selle sama töö paremini ära kui see suur hiigel asutus. See oli üldse üks huvitav aeg, kui ma seal olin. Mul on õnnestunud olla sellises organis nagu sotsialistliku ettevõtte nõukogu. Siis, kui uutmistuul mööda Tallinna tänavaid ringi puhus ja otsiti uusi variante ja esimene asi, mida tehti, oli otsiti asendustegevusi. Selle asemel, et kapitalismi hüpata, mängiti selliseid kapitalismi laadseid asju. Ja miks ma sellega tegelesin, see võimaldas tollel ajal tegelikult päriselt ka turumoodi käituda ja inimestele oluliselt kõrgemat palka maksta. Et selline reeglite ärakasutamine on mõnikord väga, väga kasulik. Aga hetkel pean ma tegelikult mitte seda Montenegro värki, see osutus väga igavaks asjaks. Kõige olulisemaks, aga olulisem on see, et ma olen Euroopa juhtimise arendamise assotsiatsiooni õppekavade akrediteerimise komitee liige. Just eelmisel nädalal käisin Brüsselis teeme eelotsuseid tegime akrediteerimisele võtmisele 7 erineva õppekava erineva kooliga Suurbritanniast, Prantsusmaalt, Hispaaniast, Poolast, selline uhke geograafia Ungarist veel. Et need võib-olla on nagu sellised enese tutvustuse lisandused. Ja no me võtsimegi seda asja ette valmistades sinne teie CV lahti ja hakkasime uurima ja no mis seal salata väga muljet avaldab. No enne kui me muude küsimuste juurde jõuame, siis selline viktoriini küsimus, et kas sa ise ka tead, mitmes nõukogus sa oled? Ei tea, ma olen... No, vaat need, ega see CV muide ei ole muidugi ka ajakohane mul kogu. Ega ma seda väga ei täida ja ma usun, et see on oluliselt vähenenud seoses selle dekaani aja lõpuga. Kõik tehnikaülikooli nõukogud ei ole arenduskogu nõukogu, arendusfondi nõukogu ja vilislaskogu. No ei, ma ei tea. 4-5. Ja no meie etise andmetel, kui meie lugesime, me saime 6 kokku. Nii et eks see suurus järg siis ilmselt on paigas, aga jah, loomulikult, et see ei pruugi olla ajakohan, aga kuidas selliseid asju jõuda? See tekis ka täitsa inimestel nagu heas mõttes see küsimus, et kuidas on võimalik olla nii produktiivne, nii palju seda asju teha? Eks sellega ole ju nõnda, et ega nad ei ole igaüks ise ooperist. Tegelikult
kõikides neis kohtades, no ja küll pank võib olla välja arvatud, aga kõikides muudes kohtades olen ma ju ikka enam vähem ühte ja sama asja ajanud. Ehk noh, tinglikult ma ei pea igaks nõukoguks eraldi õppima. Et see sama majandus valdkonnaga seotud, kõrgharidusega seotud asjad, selle kvaliteediga seotud asjad on nad üht või teistpidi ja ikkagi kõik strateegia viimasel ajal. Et, noh, eks osad nendest on ka nii, et nagu ma ühele klassivenale kunagi selle samale küsimusele vastasin, et nii on läinud. Mm-hmm. ja kui sa korra endale juba mingi kohustuse võtad, no siis vead. Selle kohta ma olen kuulnud ka ütlemist, et kes teeb, see jõuab ja mööda mine ja pidagu. Mööda mine ja võib arvata igasugud asju tegelikult. Kõrvalt vaadates on tihti peale asjad selgemad kui sees olles, et tasub kuulata teisi inimesi ka. Nii sinu iseloom kui CV kui tegelikult juba see praegune sissejuhatav jutt, kõik viitavad sellele, et Altec on rohkem kui töökoht, vähemalt sinu jaoks. Sa mainisid hariduse kvaliteeti ja seda kooli strateegiat. Mida tähendab Altec sinu jaoks? Aga ma seda see ei ole mõelnud kunagi, et mida ta tähendab. Aga noh, sedasi sõnast kinni võttes, Altec. Kui eelmine rektor Jaak Aaviksoo selle mõttega välja tuli nõukogu saalis, oli juhtkonna koosolek ja ta noh, tegelikult sondeeris, et kuidas see lendaks. Siis minu olin esimene dekaan, kes ütles, et jah, hakkab tegema. Ja minu jaoks oli seal nagu kaks asja olulised. Üks selline uue, mitte niivõrd nime kui ülikooli tähis või brändi, tekitamine minu jaoks tähendas sellist dünaamilisust, liikumist, uute asjade tegemist. Aga teine oli seotud majandusvaldkonnaga, majandusteaduskonnaga. Kui me vaatame nüüd gloobusele, kõrgharidusele loobuse peale, siis ja mõtlema, et millised on tõeliselt kovedad koolid ja mis nimesid nad kannavad erites riikides. Ja kui me siis vaatame riikide kaupa, milline ülikool on riigi rankingute järgi kõige kobedam. Ma konkreetselt vaatasin QS-i rankinguid tol ajal. Siis selgub, et on ainult 8 riiki maailmas, kus tehnikaülikool on ühtlasi riigi kõige kobedam majandusülikool. 8, ega ma päris kõiki praegu hetkel ei mäleta, aga 4 tükki on siin samas. Soome, Eesti, Läti, Leedu. Siis oli vist Hongkong, Mehiko, Iisrael. Ja 8 tuleb praegu meelde. Aga see tähendas alati seda, et kui ma kusagil konverentsil teise dekaaniga teisest maailma nurgast rääkima hakkasin, sest tutvustasin, siis ma pidin
peaaegu kogu selle jutu, mida ma just äsja rääkisin, tal üle rääkima. Sest praktiliselt kõikides riikides öelda, et ma kuulun tehnikaülikooli ja olen kõva majandustegija, ei kõla. See riigis on teistmoodi. See riigis tehnikaülikooli kuulumine majandusega üldjuhul tähendab seda, et riigis on parem kool olemas, kui see tehnikaülikooli kuulub. Eestis on see teisiti. Et see TalTech natukene nihutas seda sellise universaalülikooli poole. Näiteks TalTech, seal on lisaks meie teaduskonnale ka humanitaarteaduskond olemas. Kaks sellist mittetehnika teaduskonda. Vaasa ülikool Soomes on nagu see mustvalge fotograafia negatiiv ja positiiv, et meie ülikooli võiks öelda negatiiv on Vaasa, aga seal on üks tehnikateaduskond ja kolm majandusteaduskonda. Ka sellised ülikooli on olemas. Et natukene nagu selgemalt seda ülikooli rõhutada meie nimes oli see TalTechi muutus minu arvates väga hea samm. Aga mis ta tähendab? Eks ta selline kodu ja töökoha segu mul ole, kui mind esimest korda dekaaniks valiti 2005 kuskil seal. Siis takkajärgi üks kolleeg ütles, et kui nad arutasid seda, siis üheks selliseks otsustuskriteeriumiks olla olnud, et ma olla sellist institutsionaalset auahnust täis. See ülikool on natukene nagu osa minust. Ma arvan, et kui me see ajalukku vaatame, tolle ajal oli rektor oli Keivalik. Tema oli ka tegelikult ja on vist praegu ka selline mees, kellel ülikool on nagu ma ei tea kolmas käsi või kolmas või neljas jalg, et kui sellega midagi juhtub, siis on jube valus. Ja küll TalTechi osas oleme küll vastupidistel arvamustel, aga see ülikooli omaks pidamine, ma arvan, see on meil küll ühtemoodi ja tegelikult on tohutu palju inimesi siin ülikoolis ja teaduskonnas, kelle tegelikult on samamoodi. Jah, kui meid parasjagu vaatab keegi, kes alles kaalub oma ülikooli valikud, siis ma võin sellele olla selles mõttes tunnistajaks, et tudengina siin ringi käies asju ajades oma probleemidele küsimustele lahendusi otsides tegelikult seda on näha, et selliseid missioonitundega ja organisatsioonitundega inimesi on siin palju. Aga sina võtsid sõnasabast kinni, ma võtan siis ka natuke, et tehnika ülikool nimi kui selline viitab, et riigis on parem kool olemas majanduse jaoks ja Eestis on teistmoodi, siis võib siit järeldada, et TalTech on parim kool Eestis majanduse jaoks. Ma arvan küll. Aha. Kas te umbes nüüd kujutate ette seda vaidlemist, mis kommentaarides peale hakkab, et kuidas seda põhjendada või kuidas seda mõõta? Aga me peale kaaluga. Kui me vaatame seda kõrgharidusmaastikku, siis võtame ärinduse ja halduse, kuigi meil on neli põhivaldkonda teaduskonnas. Ärinduse ja haldus kõige suurem. Selle õppekava grupp
ja õpetatakse praktiliselt igas asutuses, mis ennast kõrgkooliks peab. Tegelikult on öelda päriselt arvesse tulevaid ikkagi ainult neli. Oleme meie. On Tartu Ülikool, on EBS ja tegelikult ka Mainor, kus juures selle suuruse järgi on järjestus hoopis teistsugune meie Mainor EBS Tartu. Ehk meil teaduskonnas jämedalt 2000 tudengit, praegu Tartus kuskil 700-800 vahel, Mainoris 1300-1400. EBS koos Helsingiga 900,000 vahel, Helsingis on neil mingi 170 tudengit. Nüüd see suurus tähendab seda, et me tegelikult ainukesena pakume või katame enam vähem kogu valdkonna, sest see mastaap, väikene mastaap ei võimalda seda, et siis peab väga selgeid valikuid tegema, teen ühte teist asja, aga kümmet teha ei saa. Teine, kui me vaatame teaduse poolt, ja üks kõrgharidus peab olema tõhis teaduspõhine, siis siin on meie ülekaal võib-olla veel kõige suurem. Ja see on muutunud viimase üks 5 või 10 aastaga hästi tugevalt. Et praegu, kui me vaatame neid kuulsaid 1-1 artikleid, noh, mis on vähemalt eelduse järgi kobedatest jutumärkides väljamaistes sellistes teadusajakirjades ilmunud, siis noh, meie kusagil poole võib-olla isegi 2/3 kogu selle neliku teadusproduktsioonist meie. Jälle see suurus mõjub, aga ka see, et me oleme viimase selle sama 5-10 aastase perioodi jooksul liikunud hästi palju sest õpetamise kui põhitegevuse juurest märksa rohkem teaduse juurde. Ehk need inimesed, kes enne, kelle aeg kulus hästi palju õppetöö peale, tudengeid on vähemaks jäänud ja see on asendunud teadustegevusega. Ja teine asi, me oleme liikunud väga palju keskmise tasemega artiklite kirjutamisest tipptasemega artiklite kirjutamiseks. 10% paremate hulgas olime me, jälle ma viimase aasta andmeid ei tea, 2 aastat tagasi olime kuskil esimene kolmas Ida-Euroopas, ehk omasuguste hulgas, kus me enne olime suhteliselt kaugel. Me oleme, kui me oleksime Soomes, siis me oleksime Soome 9 majandusharidust andva ülikooli hulgas kusagil 4.-5. kohal praegu. Noh, neid erinevaid näitajad arvestades. 10 aastat tagasi olime me selgelt veel joone all, õigumine oli kogu Baltikum joone all. Et me oleme väga tugevalt arenenud. Kui me vaatame need erinevaid näitajad, need igamine karimile, mida võrrelda, siis kui me tegime meie inglisekeelse õppekava akrediteeringut esimest,
siis oli meil konsultandiks Lappeenranna ülikooli õppeprorektor, kes enne oli olnud Lappeenrannas majandusteaduskonna dekaan. Ja kui ma saatsin talle meie esialgse eneseanalüüsi raporti, siis mul oli seal üks joonis, kus see ämblikvõrk diagramm oli umbes 10 erinevat näitajat ja need olid tõepoolest, see oligi niiviisi, aga noh, temale torkas silma, et meie joon oli ümber kõikide teiste joont. Sõnaga, et kõikide näitajatega kobedam ja tema ei uskunud seda, et nii saab olla. Üks kool kõikides asjades parem. Ta iseloomustas seda niiviisi, et mul natukene kihvatas sees, et nagu Põhja-Koreast oleks pilt tulnud. Ja noh, siis ma mõeldes jälle sellele, et ega need komisjoni liikmed, kes tulevad, need võivad ju enam-vähem samamoodi mõelda. Ja siis ma tükk aega otsisin mingisugust näitajad, 2 ma lõpuks leidsin, millega ma ühel sain EBS ja teisel Tartu nagu meist paremaks, et see pilt nii ühte väravasse ei oleks. Et noh, see nagu seda turgu, natukene jutumärkides turgu, sest päris turgu meil hariduses ei ole, ikkagi võibolla iseloomustab ja ütleb, et tegelikult on päris kobedad. Aga mis selle kobedus... Üks asi veel. Ja, üks asi veel. Mis võibolla on veel tähtsam. Aga see on valdkond, kus tuleb selline jutumärkides sõnadega lause, kus toode tuleb tellija materjalist. Ehk tulemus sõltub väga palju sellest, kes astuvad sisse. Ja sisse astuvad meile, no võiks öelda, et maailma tipu lähedal olevad inimesed. Üks, kui me vaatame meie Eesti PISA-testi tulemusi, siis meie keskkooli lõpetajad on ikka kambana vähemalt, sama suure kambana, kui neid üle maailma võrrelda samasuguste kampadega, täielik tipp. Ja sellest me võtame esimese otsa. Ehk lai matemaatika, ma mäletan, mis ta teie ajal oli, aga liita lahutada oskavad meie tudengid kõik väga hästi. Et, ja see tähendab seda, et see üks neist kõrghariduse komponentidest või see, mille te endaga siit kaasa saate, võrgustik, sõbrad, kellega te siin igasugused asju koos teete, kellega te koos õpite, ülesandid lahendate, pidupanete, need on samasugused. Ja 20 aasta pärast märkate te, et äriplaani konverentsil, äripäeva omal, noh, mõnel on juba kõhukene küll ees, mõnel hakkab habemesse vaikselt halli tulema, eks ole, tuttavad on seal. Et see on, ma arvan, üks hästi oluline komponent sellel meie teaduskonna tudengiks olemisel. Ma ise just võrgutasin mõtteid selle teemal, et mis see edu pant on olnud, sest okei, tore, et me oleme kirjutanud rohkem teadusartikleid ja meid on siin natukene suurem arv kui teistes koolides ja nii edasi, aga kuidas see ikkagi tuleb, sest noh, kui vaadata, ega mina võrdlesin ka nii siin kui Tartus seda majanduse lävendit ja see oli sarnane ja kui ma päris nagu juuksekarva hakkasin lõhki ajama, siis Tartus ei vist
või mulle vähemalt tundus, oli grammi võrra isegi nagu raskem just kui sisse Tartus saada. Oli, Tartus on nagu kahenes. Neil on selline automaatse sisse saamise lävend on kõrgem, aga selle taga on veel ala, kus on nii-öelda pingerea järgi sisse saamine. Et see, milline see osa on, ehk see tagumine ots, see moodustub iga aasta ise. Võib, ja on ise moodi ja võib-olla nii-öelda meie omast võib-olla madalam, mis tähendab, et nende tudengite või tudengigruupi heterogeensus on suurem kui meie omad. Ehk kui tudengigruppi kuuluvad inimesed on väga erinevad, siis on juba raske õpetada. Ehk noh, tinglikult sa pead õpetama kuskile keskele, siis see tähendab seda, et need, kes on noh, kobedamad, helgemad pead, neil kipub väheks jääma, noh, et sa ei paku neile piisavalt. Ja teine ots, kel võibolla mitte, et neil peas midagi viga oleks, aga neil lihtsalt teised huvid. Neil käib asi üle pea. Ja siis, kui see heterogeensus väga suureks läheb, siis on niiviisi, et mitte keegi ei ole rahul. Ei ole tudengid rahul, ei ole õppejõud rahul. Ja no, äärmuslikul juhul kõik hakkavad siis mängima sellest kooperatiivset mängu, et üks mängib sellest mängu, et ta õpetab ja teised mängivad seda mängu, et nad õpivad ja õnneks meil seda ei ole. Kuigi ma olen ühe korra oma elus ka sellises koolis õpetanud ühe semestri, kus see nii oli. See oli seal 90-ndatel, kui nad koole tekis nagu seeni, raha oli vaja. Aga see, mis seal toimus, ei langenud mu eetiliste tõekspidamistega kokku. Tegin ära, mis ma lubasin ja rohkem ei teinud. Et võib-olla see jutt oleks siin koha peal paras vastuseks. Kas tudengitel endal on ka võimalik kuidagi ülikoolis hariduse kvaliteedile kaasa aidata? Noh, lisaks sellele, et noh, ma päriselt käin kohal ja teen oma asjad ära, nii nagu on ette nähtud, aga kas tudeng saab midagi veel ära teha? Tegelikult on neid asju terve kari. Üks on see, et tudeng saab mitte maha kirjutada. Ja aidata ka kaasa sellele, et teised seda ei teeks. Mis ütleme, eestikeelsetes kursustel on kuskil seal vahepeal, inglisekeelses õppekavas, mis meil on võib-olla kõige rohkem muutunud, või selle tase on kõige rohkem tõusnud viimaste aastate jooksul. Seal kippus meil olema natukene selline olukord, kus kultuuri erinevused olid väga suured. Ja üks grupp tudengeid oli selline, kus oli normiks nii-öelda üksteise aitamine. Ja teine grupp 80 kilometrit põhjapoolt pärit pidasid sellest asja täiesti võimatuks. Siis olid väiksed probleemid. Minu enda kõige esimene kogemus sellise asjaga oli Bostonis, kui ma olin magistri lõppu ja doktori algus. Käisin seal 3 suvesemestrit õppisin ja ühel kõige esimesel võtsin ma igavese posu õppeaine, et nii palju, et no, omikul ärkasin,
hakkasin oppima. Õhtul vesisin ära, läksin magama, magasin ära, järgmine hommikul jälle, noh ja nii viisi ja kolm kuud järjepanu. Üks õppeaine, mis tolleaegs võta, noh see võta tegelikult formaalselt puudus, aga põhjusmõtteliselt oli see õppeaine makroökonoomika, mille ma siis seal tegin eksami. Ja eksam käis niiviisi. Oli klassiruum. See grupp oli seal mingi 25 inimest. Kõik kogunesid klassi. Mina istusin kõige tagumises reas, sealt oli hea mugav ja keegi ei seganud. Ja õppejõud professor Kats oli ta nimi, tuli sisse eksami materjalidega, jagas need tudengitele laiali ja läks minema. Kahe tunni pärast tuli tagasi, korjas tööd kokku ja hakkas hindama. Selle aja jooksul mitte keegi ei teinud isegi katset kusagil. Paigutage see sama sündmus mõttes mõnda Eesti klassiruumi. Et kiusatus tekib nii mõnelgi. Et sellepärast on see on tegelikult oluline. Lugeda tuleb. On järgmine. Ma olen kohanud mitmesuguseid tudengeid oma õppejõu teel. Ja üks neiu suhteliselt iljuti oli lausa solvunud, kui ma talle ütlesin, et teate, et need slaidid, mis nagu õppejõud jagab, et ega need ei olegi õppematerjalid. Tegelikult peaksite raamatut lugema. Ta oli ei saanud või ei osanud millegi pärast Moodlist neid kätte saada. See tõstab kindlasti õpetamise või tulemuse taset. No ma kujutan ette, et üks kobe õpik on 400-500 lehekülge. Kuue ainepunkti oma 5x6x30 semestris 2000 lehekülge peaks läbi lugema, aru saama, meelde jätma, täis sodima. Te tegelikult võiksite nõuda seda, et teile tekitatakse võimalus õpikuid osta ja neid edasi müüa järgmistele. Ja kui vaja, siis endale jätta. Miks? Sest see on tee, kuidas päriselt see materjal omandada. Kui meil on, ma mõtiskisin eile natukene just ühel teisel põhjusel sellele, räägime, et e-õpikud kõik saavad kasutada. Aga e-õpiku kasutamine tähendab tegelikult seda raamatukogu oma. Et teil on seda lugedes kõrval konspekt, te sõna otses mõttes konspekteerite seda. Ainult siis te nopite sealt selle olulise välja, struktureerite selle enese eelteadmisele tuginedes. Ära, kui teil on paperõpik, siis te saate seda teha sinna sama õpikusse. Teil jääb üks asi, üks töö vähemaks selleks, et sama tulemus saada. Et, kuigi jah, eks need õppimstiilid on erinevad inimestel, aga keskmiselt tuleb lugeda, siis saab targaks. Ja mul üks kolleeg oli, temal oli kirjanduse õpetaja, enamusele see
siin toa se kehti, aga meie teaduskonna keskmist üliõpilaste profiili arvestades kehtib väga hästi. Oli öelnud tüdrukute klass praktiliselt, et tüdrukud, lugege, siis lähevad silmad ilusaks. Ah, intelligentsus, tarkus paistab silmadest välja. Et, siis on neid võibolla kõige olulisem või selline vahetum, suhteliselt lihtne tegevus. Tagasiside õppejõu kohta või õppeaine kohta. Sest tegelikult seda, mis toimub klassiruumis, no teab see õppejõud, kes seal õpetab, osaliselt, sest ta tegelikult on ametis selle õppeaine sisu esitamisega, eks ole, ta tähelepanu on tegelikult rohkem sisul kui, kui muul asjal ja tegelikult, mis seal klassis toimub, näevad ainult tudengid. Kolleegid ei käi, ülemused ei käi, kuigi võibolla võiksid käia aegajalt seda tunnivaatlust tegemas, aga ja noh, kuigi öeldakse, et noh, et tudeng ju tuli siia õppima, ta ei tea sellest õppeainest suurt midagi. Tegelikult on tudeng inimkonna kõige väärtuslikum, targem, intelligentsem osa, ta ei ole veel peksa saanud ka elu käest. Ja selle, kas noh, näiteks selle, kui kas õppejõud tegelikult valmistas selle loengu või seminari ette või mitte. See paistab välja ilma selleta, et sa teaksid näiteks mingisuguse investeerimisprojektide hindamise harjutustundi minnes. Sul ei ole vaja enne teada, et mis see NPV on. Aga seda sa saad aru, kas õppejõud sulle on nii-öelda ette valmistanud selle tudengiteni edastamise või ole. Tegelikult see on väga oluline. Et, noh, ja see on igasugused muid detaile ka, mida tudengid näevad, mitte keegi teine ei näe. Et, võibolla see on selline hästi selge ja kiire ja vahetu, et sellesse asja tuleb tõsiselt suhtuda, mitte teil kähku linnukesed ära, et siis tuleb üks keskmine tulemus ja võibolla ei ole piisavalt tulemuslik see tegevus. Maha visatud 15 minti on siis. Jah. Te olite dekaan tegelikult juba siis teist korda, nagu me sealt samast CV-st välja uurisime. Ja siis te tulite dekaani koha pealt ära ja siis oli kandideerimine kevadel. Kuidas te elu on muutunud, kui te enam ei ole parasjagu dekaan ja mis see, milline see töö TalTechis välja näeb igapäevaselt? Kui ma nüüd seda siia tagasi mõtlen, eks ole, see on suht lähi minevik, see dekaani kohast loobumine. Siis mul on, noh, ma ei tea, sellised 10-aastased perioodid olnud. Esimene 10 aastat töötasin ma insenerina ja uurisin pinnaste omadusi selleks, et optimaalsed vundamentid projekteerida. Üks objekt muide oli umbes selle sama maja kohal. Ma ei mäleta, mis selle rohelise konna asemel taheti siis ehitada. Nüüd järgmine 10 aastat, noh, hästi tinglikult läks
sellele, et majandusest mingit moodi aru saada. Kui ma tulin ülikooli, siis ma hakkasin õpetama statistikat, sest see on sellele suurt vahet, kas on füüsika statistika või majandusest statistika. Aga häda oli see, et ma juba kohe esimesel aastal avastasin, et tegelikult tudengid kasutavad minule tundmatuid sõnu. Teistes õppeainetes nad õppisid ja siis mul tekkis väike mure, et ma oma füüsiku tagapõhjaga tegelikult peaksin ma neid näidisülesandeid ja neid tegema selliselt, et nad seonduvad teiste õppeainetega. Ja siis ma kuulasin ära paralleelselt tudengitega põhiõppeained. Noh, sisuliselt nagu baka majanduse kursuse, noh, kuni selleni välja, et mul oli kaks järjestikust loengut, ühes ja samas klassiruumis, ühe ja sama tudengite gruppiga, kus ma esimeses istusin koos nendega ja kuulasin teist õppejõudu ja järgmises läksin, hakkasin neid tudengeid õpetama. Väga huvitav oli see tol. Nüüd, noh, ja see lõppes doktori ära tegemisega ka pärast 2000, et nüüd on viimased 20 aastat olnud pigem nagu selline juhtimisperiood. 2001. Hakkasin ma õppetooli vedama, siis ma vahepeal olin pöölingukambris varuks kahe dekaani perioodi vahel. Ja natukene see varasem dekaani aja lõpp oli seotud sellega, et noh, lihtsalt aeg sai täis. Tundsin, et tahaks midagi muud. Ja see muu on see, mida ma tegelikult väga pikka aega ei ole saanud teha. Ma ei ole saanud tõsiselt süvitsi tegelda nende probleemidega, millega ma tegelikult tahan tegelda. Noh, näituseks sama kõrghariduse asutuste strateegiaga seotud probleemid, selle uurimine. Et see on tegelikult praeguse, nüüd selle tänase elu kõige suurem pluss, et ma saan tulla hommikul tööle, ma hakata tegema seda, mida ma tahan. Täna ma olen näiteks hommikul, enne kui ma siia tulin, uurisin Austraalia Bondi ülikooli aasta aruannet. Noh, mul on sellainen umbes 1000 ülikooli aasta aruannete kollektsioon, millest ma siis erinevaid andmeid välja üritan imeda. Ühesõnaga mõnus on. Tõsi küll, sellega pidi olema nii, et nagu Robert Kitt mind nagu, ei tea, õpetas, kui tema pangast ära tuli, siis ütles, et esimesed pool aastat oli jube kiht. Igasugused asju sai teha, noh, ta nüüd lidub seda triatlonit teha, mida ta pangas ei teinud. Aga ta lohutas mind, et see läheb üle. Et umbes poole aasta pärast hakkad otsima, mida nüüd järgimiseks teha. Mul läks natukene kiiremini see Euroopa taseme kvaliteedi ja see lihtsalt tuli natukene varem. Aga see ei ole täispäeva töö, et see on sellainen osakoormus, aga ja siis ma muidugi annan nõu
kõigile, kes tahavad ja vahel ka neile, kes ei taha. Et kõik. Läks sinna poole see jutt, mis küsimus oli. Tegelikult me tahtsimegi teada, et mis ajendas sinna poliitikasse minema? No siit käis juba korraks läbi, et noh, tahaks tegeleda nende asjadega, millega tahaks tegeleda ja siin enne valimisi käis meil ju ka ülikoolis oli see debatt, kus räägiti haridusest ja peamiselt selle rahastamisest, mitte võibolla nii palju strateegiast, noh, oli see jutt, et kas peaks riigilt raha juurde küsima või peaks hakkama tudengitelt raha küsima või peaks erasektorit kaasama ja siis käis selline söödu jagamine, aga just seda strateegia poolt oli seal pigem nagu vähem, aga mis oli see ajend, et poliitikas kandideerida? No ega ma ju väga poliitikas ei ole. Nüüd päris täpselt olla. Ma see oli jälle terve rida erinevaid põhjuseid. Ja õigupoolest, ega ma veel suve alguses, juuni alguses, isegi ei mõelnud sellele. Siis juuni, umbes jaanipäeval sain ma ühe e-maili, millele ma väga ei reageerinud, aga mis hakkas nagu suvel mõtteid suunama natukene. Ja õigupoolest siis kuskil augustis alles ma suhtlesin mõne inimesega, konkreetselt Reformierakonnast. Ja selle tulemus nüüd oligi siis see kandideerimise otsus, oli nagu selline tehniline rida. Noh, tegelikult tulemusliku kandideerimise jaoks oleks tulnud see otsus teha üks paar aastat varem. Et see oli natukene tormumine. Aga minu nagu selline sisemine põhjus oli võibolla see, et tegelikult on meil sinna poliitikasse sellist korrastatud mõtlemist hädasti vaja. Just asjaga tegemist, mitte inimestega tegelemist siis üksteisele mõltamist ja poriloopimist ei ole nagu vähem vaja. Et see pool nagu oli üks põhjus. Teine, ega kui me vaatame nüüd seda meie poliitmaastikku, siis seal on hästi palju inimesi, kelle on küll üks mingisugune konkreetne eriala seljad, aga mõned küll ei ole kunagi seal erialal töötanud, aga nad tegelevad kõigega. Ja tihti peale selle kõigega niiviisi, et neil ei ole aega olnud asjast ülevaadeta saada. Ehk need argumentid on, et soomlastel on üks hea termin, mutu argumentid. Mulle tundub. Ja noh, tegelikult see võiks seal nagu muutuda, et tegelikult rohkem ikkagi sellist andmepõhist otsustamist või andmete arvestamist vähemalt tunnistamist, et andmed on tegelikult olemas, on ka juba kõva sammedas.
mõnikord. See pool, teine on selline suur võibolla ideoloogilist laadi asi. See ka määras, ja küll ma sinna kanti maailma ilmavaatega olen kogu aeg olnud, aga määras ka selle erakonna valiku niisugune sõna nagu liberalism. Ja siis on meil hulk inimesi, kes arvavad ja kõva häälega räägivad, milline Euroopa asi see on. Tegelikult tähendab see ju vabadust. Ja noh, sellistes suurtes sõnades see vabadus, vabaduse kaitsmise mõte oli osa sellest kandideerimisest. Vabadus inimesena teha oma valikuid sellisena, nagu sa seda õigeks pead, ja veel olulisem tunnistada, et teistel on ka õigus neid valikuid teha. See ei ole mitte kõigile selge. Aga ilma selle, et ta tegelikult ei ole vaba ühiskond olemas. Ja vaat see vaba ühiskond on minu jaoks üks tõeliselt oluline asi. Ilma vaba ühiskonda ei ole normaalset majandust olemas, ilma normaalse majanduseta, no, ma ei tea, kui kaugel me koopast elaksime. Et, no, see on nagu need natukene võib-olla suured sõnad, aga ehk see kirjeldus, et mis see tundejalu mul selle taga oli. Vaata. Kas te mõtlesite ka selle peale, et äkki peaks hoopis Mustamäel kandideerima, et paljud tudengid on siia ühikatesse sisse kirjutatud, et oleks saanud tulla ka teie poolt häält andma? No vaata, jah, oleks võib-olla varem sellega tegelema hakanud, et siis oleks võib-olla läinudki nii. Ma pean tunnistama, et ega ma lihtsalt ei olnud kindel, et kui palju tudengeid on tegelikult sisse kirjutatud siia. Jah, eks see on, ja, see on nagu probleemi osa või noh, määramatus. Samas ma teadsin, et kesklinnas elab ja tüütab tohutu hulk meie vilistlasi. Et noh, see oli nagu see valiku nagu üks motiiv, aga jah, see Mustamäe võibolla oleks olnud nutikam. Noh, siis ta oleks, ma ei tea, kas see Kristiine ja need vist ka käivad selle alla, et noh, seal neid meie vilistlasi on seal kandis ka päris palju. Kas see, kui see dekaani töö on siis nii-öelda kaks korda on kutsunud, kas on arvata, et äkki kutsub peale mõningast pausi uuesti tagasi? Ei tea. Seda ei oska arvata. Dekaani tööga kõigepealt dekaan Eesti Vabariigis on üks haruldasemaid töökohti. Neid on kokku 8 tükki Eestis. Rohkem ei ole. Rektoreid on ühe võrra rohkem, rektoreid on 9. Et see on lihtsalt kõrvele põige, aga dekaani töö on suhteliselt aeglane töö. Et need õppekavad, mis meil aasta lõpuks nüüd loodetavasti rahvusvahelise akrediteeringu saavad medalid rinda programmijuhtidele,
see teekond, mis loodetavasti nüüd selle aastal on mingit moodi vaheetapi, no lõpeb, hakkas peale 5 aastat tagasi. Ja muu hulgas tähendas seda, et kuskil 8 inimest ei tööta enam meie teaduskonnas, kes nende õppekavadega varem tegelesid. Juhtimisasjad on sellised, et peab kannatust olema, sa pead oma inimeste eest hoolitsema. Inimeste eest hoolitsemise hulka kuulub ka see, et vahetevahel tuleb sulle teha otsuseid, mis segavad magamist. Mu esimene selline otsus, kus ma pidin inimesele ütlema, et peaks mingit muud tööd otsima, oli Koplis. Meil oli dekanaadis tol ajal, sest on nüüd vist 15 rohkem aastat. Möödas üks proua, kelle kohta ma tegelikult teadnud, et sellised asjad toimuvad. Aga siis ma nägin, see, nende tuba oli nagu dekaani toa kõrval. Nägin korduvalt, et mingid tudengid kõgelevad seal koridori peal ja vahel piiluvad ukse vahelt sisse, ja, aga dekaanid sisse ei lähe. Ja siis ma ühe käest küsisin, et kõgeled siin minu sisse. Ei muutan, kuni tema ära läheb. Ja siis selgus, et ükskõik, mis küsimusega tudeng läks, enam-vähem kindlasti sai ta sõimata. Ja noh, ma rääkisin ühe korra, rääkisin teist korda ja poole aasta pärast midagi ei juhtunud ja ei, noh, tuli lihtsalt see samm astuda. Lõppkokkuvõttes oli see hoolitsus teiste inimeste eest, tudengite eest eelkõige. Et need on natukene sellised keerulisemad kohad, aga jah, see pikk ajaperiood, et kui sa alustad midagi, siis need muutused võtavad aega. Ja üks põhjus, miks nad aega võtavad, on see, et inimesi tuleb veenda. See mõte, mitte ainult dekaani mõtteks jätta, vaid ka teiste inimeste mõtteks muuta. Ja ses osas on töö ülikoolis ja teistes asutustes ikkagi väga, väga oluliselt erinev. Umbes 1,5 kuud tagasi ma käisin hindamas ühe Amsterdami ülikooli majandusteaduskonda. Ja seal, noh, selliste puhkudel kõne tutvumisõhtusöökkonna harilikult. Ja üks minu vastasele laua istus kunagine üliõpilane seal, vahepeal oli ta teises ülikoolis dekaan olnud, ja siis ta oli läinud Hollandi panka tööle, ta oli Hollandi panga juhatuse liige. Ja tema jagas siis oma nagu mälestust, et kui ta läks sinna tööle, siis ta esimesed koosolekud, ta alguses vaikselt, või noh, ei tee midagi rapsivat ja uut väga, aga siis mingi aja pärast oli ta rääkinud, et me võiksime seda nüüd teha ja seda moodi ja sellega seoses ja nii edasi, ja siis hakkasidki tegema. Et noh, mis oli just see võrdlus selle noh, panga keskkonna ja ülikoolikeskkonna võrdlus, et siin nagu sellist
olukord ei ole, et arvamus voolab hierarhiliselt lihtsalt allapoole ja kõik võtavad seda arvesse. Ja seal on oma kindla või omad kindlad põhjused. Ma arvan, et näiteks ülikooli strateegia periood muutub mõne aja pärast märksa pikemaks. Meil on praegu 25. aastani strateegia, mis kinnitati kuskil natukene ka tagasi, tegelikult sellisena 3-aastane jupp inimeste elust. Kui me eksi Helsingi ülikoolil on 2030. Ehk Skandinaavias paljudel ülikoolidel just viimasel ajal on sellised 10-aastased strateegiaperioodid tekkinud. Ja seal on oma kindel põhjus. Kui me vaatame nüüd ühte akadeemilist inimest, kes siin töötab, ja kui ta hakkab mingisugust uurimust tegema, võib-olla ta siin sisse lugema, siis ta peab kuskilt võib-olla raha hankima, siis ta peab andmeid koguma, siis ta peab töötlema, mingid kaastöötajad kokku leppima. Ja pärast seda mõtet, et sellega võiks tegelda, 5 aasta pärast ilmub siis võib-olla. Ja hakkavad nagu need artiklid selle pealt erinema. Ehk siis selline strateegiline enesejuhtimine on seda tüüpi asutuses üks väga oluline osa. Ja kui nüüd see üks konkreetne inimene planeerib oma elu, ta tegelikult ei mõtle võib-olla alati, et see on nüüd 5 aasta otsus, mida ta teeb. Aga tegelikult ta teeb 5 aasta otsuse. Siis meil ei saa olla niivis, et me jääme ülikooliga või teaduskonnaga paari aastat strateegia juurde. Peame märksa pikema perioodi võtma ja see on nüüd see üks osa sellest strateegilisest juhtimisest ajaline dimensioon. Teine dimensioon on agregeerimisdimensioon. See on nüüd hierarhiaga seotud, aga see hierarhia ei ole mitte see, et üleval keegi valgustatud monarh arvab ja siis kõik teised õnnelikult täidavad. See hierarhia on pigem see, et on selge, milliseid otsuseid, milliste küsimustega tegeldakse erinevatel tasemetel. Ja kui need on paika pandud, siis ei segata neid tasemeid ära. Et see on võib-olla üks koht, kus meil ka veel arenguruumi on organisatsioonina. Aga see on nüüd hästi palju just seotud või tuleneb sellest samast, et see ülikooli taseme autonoomia, mis meil on põhiseaduses kirjas, ja tegelikult akadeemiline vabadus inimese tasemel, akadeemilise inimese tasemel, mis on ka põhiseaduses kirjas, küll mitte täpselt samade sõnadega ta on, eks ole, et teadus ja õpetamine on vabad, eks ole, umbes selliselt, aga sisuliselt ütleb see akadeemiline vabadus. Ja neid ei saa selliselt tühildada, et meil on autonoomne ülikool siin tipus, kes teeb nagu ühed mingisugused otsused ja siis see poolab otsusena alla. Et me peame pigem mõtlema sellises Mintzbergi maailmas, kus tema tuli välja ideega, et strateegiat ei olegi vaja tegelikult alati kirja panna. Strateegia on selline teerada suure hulga otsuste seas, ehk suund. Ja selgeks võib saada tihti peale saada mitte ette, vaid taha vaadates. Selgub, et selliselt strateegiliselt see ettevõtte või organisatsioon liikus ja võt, ülikoolid on täpselt sellised, mis peavad kusagil siin vahepeal olema. Meil peab olema mingisugused suunad,
mingi suur suund, no et me seppi näiteks keetma ei hakka. Ja see peab jätma piisavalt suure vabaduse neil akadeemilistel inimestel areneda ja oma programme luua. Et see on niisugune tasakaalustamise ülesanne. Vot nii. Selle vabaduse koha pealt ma tuleks tagasi ühe varasema lause jupi juurde, et käis läbi, et noh, et Eestis ei ole hariduses nii-öelda turgu. Ja nüüd oli just käis läbi, et noh, et ülikool on vaba ja akadeemiline vabadus nagu madalamatel tasemetel ka. Ja noh, mõnes mõttes räägiti turust meil siin ka koolis sellel debatil, kui räägiti sellest hariduse nagu rahastamisest, et kas hariduses peaks olema turg või mil moel või mil määral? Selle küsimusega on asi keeruline. Ja peale peaks hakkama sealt, et mis see turg on. Ja probleem ei ole mitte võib-olla selles, et meil ei ole turgu. Meil on olemas tegelikult turukäitumine, meil on olemas konkurents ülikoolide vahel. Aga see on natukene samamoodi, kui see konkurents oli olemas või see turg oli olemas tegelikult 40 aastat tagasi. No kui liidus. Kõik räägivad, et turgu ei olnud. Tegelikult olid turuelementid seal olemas. Kui inimesed läksid poodi, noh, poest väga palju ei olnud, oli doktori vorst, oli mingi päts leiba, mingisugused asjad, aga tegelikult tegi ta ostes oma rahakoti sisu arvestades otsustused ikkagi oma eelistele tuginedes, nii samuti nagu praegu. Vahe on ainult selles, et see konkurents ei läinud ulatunud ettevõteteni. See oli konkurents selle pagana leiva vätsi pärast, mis poes juhtus olema. Ja noh, selles kõrghariduses on ka natukene, et noh, mingid elementid on olemas sellest turust või konkurentsist ja mingid ei ole. Noh, üks valik või üks teema on kõrghariduses väidetavalt olemas olev ja kole dubleerimine. No, miks pagana pärast õpetatakse ühte ja sama asja mitme koha peal? Küsitakse, eks ole. Aga selle dubleerimise lõpetamine tähendab ju igasuguse konkurentsi kadumist. Samamoodi võiks küsida, et no, miks pagana pärast meil on vaja SEB-d ja Swedbanka. Pangu leivad ühte kappi ja hoiavad kõvasti kulusid kokku. Mõlemal eraldi juhtkonnad, eks ole, peamees ja siis on neid juhtkonna liikmeid terve kari. Ja ometi laenu saab ju mõlemast, eks ole? Ja just nimelt, mingit vahet. Aga millegi pärast me seda juttu ei räägi, dubleerivad ju. Ja põhjus on see, et ikkagi seda konkurentsi on hädasti vaja. Võib-olla kõige selline selgem tunnistus sellest no jutumärkides dubleerimisvõimaluse kasulikkusest on meie Nurkse instituut. Kui neil kunagi Rainer Kattelil. Kui tema oleks pidanud minema tolla ajal olemasolevatesse analoogilise asja tegemistesse, siis seda asja ei oleks olemas võib-olla praegu. Tal tekkis võimalus tolla ajakses sotsiaalteaduskonnas alustada nii-öelda tühjalt kohalt uue
uue asja tegemist. Ilma, et seal oleks tohutu hulk erinevaid suhteid, tabusid, ei tea mida tal tee peal ees. Ehk see on osa vabadusest. Sama, et on võimalus alustada uut asja ja seda teha. Mul muide läks küsimus vahepeal meelest ära. Et kas hariduses peaks olema turg või millisel määral või mis moel või? Turg. Vastus on nüüd selline, mis võibolla tudengile ei meeldi. Kui me mõtleme sellest, mida et kobedad organisatsioonid teevad, siis nad loovad väärtust. Ja teine asi, mis on strateegiliselt väga oluline, või teine küsimus on see, et kuidas see väärtus jaguneb, kes viljad sööb. Ja kui me kõrgharidust vaatame, siis sellel on hästi oluline selline avaliku kauba komponent. See kõik, mida te siin omandate, on investeering teisse. Ise investeerite ja teisse investeeritakse. Ja väga suurt osa ei ole te sellest tulust, mis sellest tulevikust tõusetub, ei ole teil põhimõtteliselt võimalik sisse kasseerida. See positiivne välismõju, mida mikroekonoomikas õpetati. Aga kui me vaatame palkasid, erineva haridustasemega inimeste palkasid, siis ilmselgelt osa sellest investeeringust tõusetavast tulust saate te sisse kasseerida läbi kõrgema palga. Ehk tegelikult on see nüüd puht majandusterminites selle peale vaadates mingisugune osa võiks selle, ma ei tea, kas õppemaksuna või mingisuguse hüvitise, kuidas iganes me nimetame, siiski olla. Ja seal on nüüd sada põhjust, aga üks põhjustest võibolla on see, et see tooks kõrgharidusse natukene rohkem kõike seda, mis seinte taga toimub. Meil on Eestis veel kaks olulist valdkonda, kus kapitalism ei ole kätte jõudnud veel. Haridus ja meditsiin. Ja mõlemaga me oleme hädas. Ja hädas väga palju selles pärast, et kliendid, patsiendid ja tudengid tegelikult ei oma efektiivset vahendit, et mõjuta seda, mis moodi asjad toimuda võiksid. Et see peaks olema nagu selline tasakaalustatud asi, mingisugune komponent. See ei tohi tudengit ära tappa. Sellega peab kaasnema korralik õppelaenude süsteem. Mina paadunud parempoolsena, eks ole, või parempoolse ilmavaatega inimesena arvan, et kuni selleni välja, et osa sellest või see laen teatud juhtudel võiks lihtsalt kustuda. Juhul kui see ülikooli lõpetaja töötab Eestis.
teatud aja näiteks. Jah, teatud aja, no mingi 5 või 10 aasta jooksul lihtsalt kustub see laen. Aga see ei takista tal minna kuhu iganes, nüüd peab lihtsalt siis ise selle kinni maksma. No minu hinnangul näituseks Tartu arstiteaduskonna probleemidest terve hulga võiks see lahendada. Tahad minna Soome, minna Soome. Aga maksas järgmise õppimine kinni. Et seda tüüpi asjad praegu, eriti see näide on see, kus nii-öelda avalik hüvis pöördub isiklikuks kasuks, avalik hüvis Eestis pöördub isiklikuks kasuks Soomes, et ei ole nagu päris tasakaalus need asjad. Ja jälle nüüd ma hüppan sellisest natukene suuremasse, süsteemsemasse vaatesse. Alati tekivad probleemid, kui meil on ühes ja samas süsteemis ühiskonnas alasüsteemid, mis toimetavad erinevate reeglite. Siis tekivad sellised asjad nagu rendiotsing, ka mikroökonoomika seal õpetati, no, mis tähendab lihtsalt, et sa omastad midagi, mis võibolla lõpuni järgi mõeldes ei peaks sinu omastada olema. Ja teine, kui me vaatame nendesse alasüsteemidesse konkreetselt kõrgharidusse, meil on ju Eesti Vabariigis praegu olemas 8 erinevat kõrgharidust. Meil on eestikeelne ja inglisekeelne. Meil on avalikõiguslik ja meil on era. Ja hetkel ei tule meelde, mis see kolmas inglisekeelne. Igatahes kolmas on ka. Ja 2 kubis, 8. Kõikidel nendel on erinevad reeglid. Ja me räägime, et me arendame Eesti kõrgharidust. Ja nende reeglite ühtlustamine saab olla ainult majandusmehanismide ühtlustamise kaudu. See on jälle muidugi ka edukene probleemne tegevus, sest ma võrdlen erinevaid kõrghariduse pakkujad ka meie valdkonnas, siis jälle pöördudes selle teaduspõhisuse poole, kui teaduspõhine saab olla kõrgharidus, juhul kui selle pakkuja teadusproduktsioon kogu koolina ulatub 10 artiklina aastas. Et need pooled lõpuni läbimõelda ja tegelikult toimiva süsteemina käima lükata, see ei ole niiviisi, et mõeldud tehtud. Aga mingi selline ühiskonna ülejäänud ühiskonna nagu reeglite kasutamine kogu ühiskonnas tuleb alati kasuks, ma kujutan, et jah, midagi taolist. Jah, ma ise just ma jõudsin juba siia kiiresti konspekteerida ka, et kindlasti on neid, kes kohe esimese vastu argumendina ütlevad välja selle huvitava sõna, et kallis on ju, et kui haridusse ja meditsiini pole kapitalismi jõudnud ja siis peaks jõudma, noh, kõigil on väga, väga lihtne seda valusat näidet tuua, noh, Ameerika näide nii haridusest kui meditsiinist, aga üks osa on tõesti see õppemaksu osa, mis te ütlesitegi, et peab olema tasakaalustatud ja ei tohi tudengil üle jõu käia ja kodumaal töötades peaks ka järgjärgult kustuma ja nii edasi, aga ka see on väga oluline, et nii-öelda kliendid, ehk siis tudengid siin näites ei oma seda efektiivset vahendit mõjutada, mis toimub, et
et jah, et kui sellesse, no, kuidas me siis viisakalt ütleme, madalama kvaliteediga ülikooli või mõnda muusse haridusasutusse lihtsalt ei minda, sellepärast, et ei ole huvi, siis tegelikult see võimaldab või nii-öelda sunnib arenema ja paranema teistel. See on tegelikult sellise terve konkurentsi tekimise või tekitamise küsimus. Et aga see ei ole selline asi, mida saab, et istume maha või teeme valimiskampaania ja siis järgmisel aastal võtame vastava seaduse vastu. Ma kujutan ette, et sellise asja tegemine võiks aega võtta 5-10 aastat, et see korralikult ette valmistuda oma vahel inimestega, tudengitega, õppejõududega, see kõik ära rääkida. Igatahes üks paar-kolm korda rohkem võiks aega kulutada, kui tasuta kõrghariduse sisse viimisele, et see käis liiga kähku. Ja õppejõududel on õigus kõikide nende asjade juures kaasa rääkida, sest me tihti peale siin räägime, et me oleme eriline organisatsioon ja me väga selgelt ei ütle välja, miks me see eriline oleme. Ja eriline me oleme jälle selle õppejõudude, teadurite, akadeemiliste inimeste erilise situatsiooni poolt. Nüüd kui me hakkame mõtlema, kes õigupoolest on isiklikult teinud investeeringu mõnda Eesti ülikooli, Tehnika ülikooli või Tartu ülikooli või Tallinna ülikooli või kuhu iganes, siis need on õppejõud. Noh, 10 aastat vähemalt läheb aega, 10 aastat tööd selle konkreetse inimese poolt läheb aega selleks, et tast üks kobe õppejõud saaks. Ja seal on küll 2 komponenti, üks on see investeeringise endasse, see, mida teie siin ka suures suures plaanis teete, aga teine on asi, mida nimetatakse organisatsioonispetsiifiliseks investeeringuks inimkapitali. Ja see on asi, mida teevad õppejõud. Ehk sellesse ülikooli päriselt konkreetsete inimestena on majanduslikult investeerinud õppejõud. Riik annab raha kulude katteks, aga inimest riik ei tee. Ja see tekitab sellise legitiimse õiguse tahta, et nende inimeste poolt õiguse tahta, et nende arvamust, nende vajadusi arvestatakse ja kuulatakse. Et see on tegelikult see, mis selle organisatsiooni eriliseks muudab. Plus see, millest ma enne rääkisin, see pidev strateegiline enesejuhtimine perioodiga tinglikult 5 aastat ette poole. Ei saa ju, ega seda tehnikaülikooliga muidugi ei saa juhtuda, küll juhtus siin mõnede teiste koolidega kunagi, et sa teed oma vinge 5-aastase teadusuuringud projekti valmis ja ups, 3 aasta pärast ülikooli põlegi enam. Et sellised juhused Eestis ka juhtus kunagi. Võita. Käis läbi korraks välistudengite teema ja sellel samal kevadisel debatil, kus räägiti kõrghariduse rahastusest, seal ka üks kandidaat väga tõi välja selle, et noh, et välistudengid ja meie siin rahastame õpet ja nii ja naa, et see oli, noh, see oli nagu selline suur ja keerukas probleem, aga kui me jätame selle poole kõrvale ja võtame seda nende, noh, kas nüüd integreerimist, nende ühildamist, nende kaasamist,
kuidas seda peaks tegema rohkem ja paremini ja kas selles on igal tudengil ka oma roll või ei ole? Lõhkuge see sein sealt maha. Aha, no tegelikult see on meil koosolekute ruum, et me oleme siin... Või tehke sinna vähemalt uks. Aha. Seal järgmine tuba on inglisekeelsete tudengite tuba ju. Aa, et pärast seda klaasseina, see järgmine ja, sein. Jaa, ja. Just nimelt. Et... see... inglisekeelsed tudengid ja tegelikult selle taga ülikooli ja rahvusvahelisus on väga olulised. Hakkame peale Eestist. Kui me vaatame milline on Eesti majanduse struktuur. Võrdleme, ma ei tea, Eestit, Suurbritannia ja Ühendriikide vaheks ole. Eesti majandusel võtame ekspordi-impordi, lööme kokku, jagame SKP-ga, saame selgelt ühest suurema numbri. Teeme seda sama Suurbritannias või Ühendriikides, saame selgelt ühest väiksema numbri. Ja sellel eelmise nädala kohtumisel üks teema oli rahvusvahelistumine, õigemine siis akrediteerimise ja hinnangud võimalikud erinevatele koolidele selle rahvusvahelistumise osas, siis no, mille mina seal nagu lauale tõin, oligi see, et kõrghariduse rahvusvahelisus ja vajadus selle järele väikeriikides ja suurtes riikides on täiesti erinev. Kui me vaatame nüüd siit majast välja seina taha, siis võime väita, et peaaegu iga ettevõtte Eestis on rahvusvaheline ettevõtte. Tal peaaegu, et ei ole võimalik tegutseda juhul, kui tal ei ole mingisuguseid rahvusvahelisi. Isegi juuksur ei saa olla, sa pead ostma endale mingeid juuksehooldusvahendid, mida Eestis ei toodeta. Eks ole. Küll saab Ühendriikides olla ettevõtte nii, et sul ei ole mitte mingisuguseid rahvusvahelisi kontakte. Nüüd, kui me seda arvesse võtame ja siin majas ringi vaatame, siis tegelikult me peame teid ette valmistama selleks, et te lähete tööle rahvusvahelisse ettevõttesse. Eesti puhul veel võib-olla see oluline, et enam-vähem kõik veidi kohedamad ettevõtted. Neil on kas mingisugused õed, tütred, emad, kuskil naaberriikides. Ehk me peaksime kindlasti kuidagi selle Soome, Läti, Leedu kuidagi nendega arvestama. Ja nüüd ma jõuan otsa ka Läti, kus väga pikka aega noh, mitte just nii selgelt välja öelduna, aga tegelikult võõrkeeles rääkida ei olnud sobilik. Noh, neil on Riia elanikuna koosseis, oli lihtsalt selline, nad üritasid oma läti keelt rohkem esile tõsta ja nad ei saanud seda keelepõhiselt teha, et ühte keelt tohib, teist ei tohi. Aga selle tagajärg oli see, et nad natukene oma ülikoolidega sulgusid ülikoolisentesisse, Lätisse. Ja kui me praegu vaatame rankinguid, siis Eesti ja Läti, kus see rahvusvaheline komponent oli märksa vabam, on rankingutes mõlemad tükmad kõrgemal kui lätlased keskmiselt. Eesti ja Leedu siis? Eesti ja Leedu, jah, just nimelt võrreldes Lätiga. Selline
tugev rahvuslus, mis sõnades ja kõvahäälselt kaitseb seda põhiseaduse preambulat, võib tegelikult väga lihtsalt muutuda ise enda vastandiks. Nii kipub olema asjadega, enam-vähem iga asjaga, kui sa seda lõpuni järjekindlalt realiseerid, siis ta kipub ise enda vastandiks muutuma. Et teine, milles me ei jõudnud veel sinna, kuhu me oleksime võinud jõuda, on ühesõnaga selle jutu, nagu see mõte on see, et õpetamise käigus või õppimise käigus peaksite saama kätte piisava rahvusvahelise kogemuse. Peate olema pärast lõpetamist valmis töötama mingit moodi rahvusvahelises keskkonnas. Ja see on asi, kus meil veel on veidikane arenguruumi eestikeelse baka osas näiteks. Kuigi seal on ka nüüd tekitatud see olukord, kus meil see inglisekeelse baka ja eestikeelse baka neli peaharjula tegelikult langevad kokku. Ja see sai tehtud spetsiaalselt selleks, et kahe õppekava tudengeid saaks omavahel ära segada. Koos töötama panna. Et noh, kaks asja, üks sellega me hõlmaksime, et inglisekeelsed tudengid, kellest saavad muide vilistlased, kes töötavad vähemalt pooled või rohkemad neist töötavad oma koduriigis, näituseks 80 kilometri kauguses, kellega kui ülikooli ajal oleks juba tutvus, oleks see sama 20 aasta efekt, eks ole, loodud. Ja teine see sama, et koos töötades saate selle erineva kultuuritaustaga inimestega töötamise kogemuse kätte, mida ilma, et selleks peaks kuskile, ma ei tea kuhu, teise Euroopa nurka sõitma Barcelonasse päikest võtma või midagi muud tavalist tegema. Et ma arvan, et see inglisekeelsete või inglisekeelsuse kartmine on ikka väga, väga ülepingutatud. Ilmselgelt noh, see jutt, et kui me inglisekeeles õpetame, siis peaks olema võimalik ka eesti keeles sama valdkonda õppida mõistlik. Aga kui me vaatame jälle näiteks, mis sellest välja võib tulla, siis Aalto ülikoolis majandusteaduskonnas, kui ma eksi, oli seal vist 16 magistrikava ärinduse, halduse ja õiguse õppekava grupis või valdkond, mis iganes on. Ja neil on need magistrikavad enamuses inglisekeelsed, täpsemalt kõik majandusekavad on inglisekeelsed, ja siis on neile äriõiguse õppekava, mis on soomekeelne. Ja noh, sellega nad täidavad selle normi ära, aga inglisekeelse magistriõppega täidavad nad ära selle, et ka Soome majandus on väga rahvusvaheline. Et lõpetajad on valmis töötama rahvusvahelises keskkonnas inglise keeles õppides. Et see on võib-olla see, mis natukene läheb meelest ära. Kus juures need mõtted, jube palju asju, mida arvesse võiks mõtta. Aaltos on näiteks majandusteaduskonnas võimalik õppida hetkeseisu jälle, ei tea, kaks-kolm aastat tagasi oli 12 erinevat võõrkeelt, mida tudengid saavad võtta. Ja muuhulgas Brasiilia portugali keel. Mitte portugali, vaid Brasiilia portugali keel.
Ja põhjus on see, et Brasiilia turga on kümmekond korda suurem kui Portugalia. Ehk need ärivõimalused on märksa suuremad. See, kui õpetatakse Brasiilia portugali keelt, siis on need tudengid just selle suurema turu jaoks paremini jätavad. Nad saavad Portugalis ka hakkama, aga brasiillane on rõõmust rõngas, kui soomlane tuleb ja talle just nende intonatsiooniga keelt räägib. Et neid asju, mida selle juures arvestada, on ikkagi väga palju. Ja ma arvan, et võib-olla pakas peaksid need paralleelkavad olema, aga magistris on paratamatu, et suur osa või ja doktoris juba päris paratamatu, et suur osa õppest on inglise keeles. Nagu nii õppematerjale ei jõua keegi kirjutada. Eesti turg on nii pisikene. Keegi kujutage ette kulutab 2-3 aastat selleks, et õpik kirjutada. Ja siis on, kui kõik kõrgkoolid sellel erialal või õppeaines selle kasutusele võtavad, siis on juba peaaegu 200 õpikut võimalik maha müüa. Et ei ela sellega ära, tee mis tahad. Aga raha juurest ma hüppan korraks tagasi selle turu juurde. Et selle sõna kallis juures, mida sa eks ole suure armastuse, kontekstis mainisin. Ja, või ei maininud armastuse kontekstis, vaid majandusterminites. Selle sõna kasutamise juures on juba kasulik võrrelda semestri õppe maksu korteri ruutmeetri hinnaga. Ehk me oleme peaaegu kogu selle aja magistrikraadi andnud vannitoa põrandapinna hinna eest. Et ja nüüd on küsimus, kas on ikka kõrgharidus kallis või äkki on hoopis vannitoa põrandapind see, mis on hirmus kallis. Et tegelikult on pigem vastupidi. Et meie kõrgharidus tuleb kätte ikkagi väga odavalt. Aegajalt inimesed arvavad, et me võiksime olla nagu Harvard Business School näiteks, sama kõva kool. Harvard Business Schooli eelarve ei ole päris miljard eurot aastas, aga väga lähedal, 800-900 miljonit. See on umbes 2 korda suurem kui kogu Eesti kõrgharidussüsteemi. Et seal võib juba hakata mõtlema, et äkki on kalli võitu. See on terve hulk hooneid, millest enamus muide on tühjad. Et ma kunagi või viimati, kui ma seal käisin, siis käisin konkurentsiökonoomika õpetamist õppimas seal. Ja olin nädal aega ja tudengeid nägin ma seal ikka suhteliselt vähe. Ta lihtsalt nad hajusid nendesse hoonetesse nii ära. Nii, aga nüüd on meil selline traditsiooniline lõpuküsimus siia veel jäänud, mida me oleme küsinud juba päris pikka aega kõikide külaliste käest. Nimelt, kui juhtuks selline asi, et teile kukuks täna sülle 1 000 000 eurot, siis mis selle rahaga peaks peale hakkama?
teie enda oma, mitte mõne asutuse oma, vaid teie, no teile endale, kui kukub sulle siuke summa. Miljoniga me ei tea. 100 miljonit oleks, siis ma juba teaks paremini, aga 100 miljoni puhul ma paneksin 10 siia maija. Aga ja mis ma ülejäänuga ette võtaks, seda ma ei pajata praegu. Aga miljoona... Siin viimase ajal on inflatsioon nii kõrge olnud, et võibolla me peame järgmisele koosolekul kokku leppima, et me küsime 1,3 miljoni kasutamise kohta. Või 1,5 kasutamise kohta. Aga jah, kene küll, formaat on see, et ikkagi 1,60. No jämedalt, jah, 1 milli. Või, ma mõtleks kõigepealt, et mis ma sellega... Et võtan, ma sellised suurejoonelisi asju võibolla ei pagust ei paku, aga suure tõenäosusega oleksin ma umbes pool aastat Barcelonas. Seal on Hispaania parimad ülikoolid, kasutaks nende vahendeid ja lõpetaks oma nii-öelda hispaania keele õpingu ära, et ma korralikult rääkima hakkaks. Siis mul on perekonnas üks probleem, mis nõuab oma osa. Vabastaksin selle raha ka oma aega. Lihtsalt palgates mõne inimese. Ja mille suure tõenäosusega ma teeksin siiski vähemalt 1 või 2 tippi ka. Et see päris palju raha sedasi ootamatult. Ja nagu ma ütlesin, et see siin on natukene osa minust. Et kodu. Aga sellest kõigest, mis ma nüüd rääkisin, milli ikkagi kokku ei tule veel, et mul no, jää, küll, äkki siis, teid ei ole. Äkki siis tuleb Barcelona ülikoolis oma keeleõpingud lõpetades mõni hea idee või mõnikord tuleb need ideed ka siis, tulevad need ideed ka siis, kui on esimesed sammud tehtud. Aitäh sulle, Enn! Väga hea meel oli siin tõõrustada meie uues kontoris oma salvestusega. Oli põnev, no isegi natuke rohkem kui 1,5 tundi. Ja kes teab, äkki kohtume mikri taga veel ja kui mikri taga ei kohtu, siis mõne muu koha peal ikka. Ikka. Aitäh. Me kavatse siit kuskile kolida. Selline sai siis uue hooaja esimene episood ja kohtume juba järgmises.